Tabang nasanig ko sa among gipuy-an kay kami nalay nilimpyo. Tanawa akong anak nagtabang. Nanglimpyo na sila sa taas diri. Nanglimpyo na sa among kuan. Kay karong wala mi kuan, wala mi problema. Mauni karon. Nanglimpyo na po diri guys. Kay mo kada adlaw mi mo manglimpyo guys, pero karon general cleaning guys. General cleaning guys. Kay mo larga na mi guys. Ready to leave. Ready to leave na guys. Kaya guys. Ready to leave na guys. Di na mapugnan jud guys. Ito na, kanaog na